Wer? Fühlt sich noch angesprochen? Nee, gut. Werd passen. Der Tiger 2 kommt aa noch. Any orders? Approaching. Right, sir. Jetzt kannt ich's im Grunde eigentlich überrollen, oder? Jetzt, wenn ich von links und von unten komm. Dann sieh doch. So. What now, sir? Da kommt der Pionier dahergeschlichen. Sin mer fit? Schon, oder? Pass auf, geh du in Deckung. Ready, sir. As you ordered, sir. Manni, geht's rund. Und die kannt ich eigentlich. Na, kannt ich nicht. Officer here. Die da. Officer here. Setze mer auf die 6. Panzertruppe 6. Die werd ich wahrscheinlich gleich brauchen. Wart einmal, wie schaut denn aus mit dem Scout? What now, sir? Im Grunde kannt ich noch einen brauchen, gell? Destination clear. Oder schick die. Der Herr Panther, wie schaut denn aus? Your units are under attack. Der sucht ein bissel Ärger, gell? Officer here. Ja, Mann. Geh noch um. Right, sir. Pass auf, Herr Sanitäter. Ich kannt eigentlich, wart einmal. Da könnte man doch eigentlich Minen legen, oder? Was sagst denn? Ich mein, es könnte sein, dass sich der Tiger 2 angesprochen fühlt. Und wenn der dann kommt, dann, mein ich, geht's rund. Your units are under attack. Wo? Ach so. Paar Blindgänger. Pass auf, Tiger 2. War da vorn, gell? Your units are under attack. Ja, Panther. In den Ruhestand geschickt. Need medical assistance? Pass auf, er ist fit. Abmarsch. On my way. As you wish, sir. Your orders, Commander. Reinforcements have arrived. Reinforcements. Pass auf, Mine. Fine. Wie schaut denn aus, Tiger? Magst kommen? Es gibt eine Überraschung. Sure thing, sir. Pass auf, da her noch. Fine. Fünf Minen hat er gehabt. Your units are under attack. Da hinten. Oh. Scheiße. Drei Tiger von links. Ja, bist du blöd, hä? Alter. Reporting. What now, sir? Understood, sir. Here I am, sir. Oh, da ist er. Mein Pionier? Achso, den haben sie ausradiert. Ja, gut. Here I am, sir. Sniper, geh her da. Saddle up. Pass auf, wie schaut's denn aus? Verstärkung. Yeah. Ja, die brauch ich da hinten. Destination? What now, sir? Pass auf, Wolverine. Antreten. What's the matter? Pass auf, jetzt könnt ihr mit die Panzer bis da herfahren. Weiter nicht. Ich mein, die Shepards. Here I am, sir. Saddle up. On the double. Die zählen nicht bei mir, kann das sein? Ready, sir. Ja gut, soll mir recht sein. Yeah. On the double. Jawohl. Der Panther. Your units are under attack. Ja gut. Terminiert. Recon, sir. Closing in on target, sir. Hallo Tiger, wie schaut's denn aus? Unbelievable. That huge tank, it's retreating. Oh, Mann, ich komm da. Your units are under attack. Vorsicht, Tiger 2. Alter. Ja, der Wolverine ist schon geflogen. Das war der Panther. Das ist der zweite. On my way. Blast 'em! Jawohl. Damit hat er nicht gerechnet. What now, sir? What now, sir? Pass auf, neuer Scout. Ja, schaut mal, das Schlimmste haben wir, oder? Pass auf, die zwei Deppen. Seiten da. Wolverine. Moving out. Your orders, Commander. Weg da. Da, die da. Ready to fight. Wobei, komm mal da, Vieri. Da treibt nicht da, hä? Der fährt ein bisschen rückwärts. What now, sir? Destination clear. Ja, Kumpel, fahr mal weg da. Das ist mal nicht so gut, wenn der an der Front steht. Your units are under attack. Ja, der nächste Stück. Den verschruppen wir schon. Ready for recon, sir. Oh. Vorsicht, ein Tigerlein. Let's get things going. Ja gut. Our bridge. They blew up our bridge. Scheiße, jetzt haben sie es kaputt gemacht. Ja, das heißt, ich komm da nicht mehr um. Sie aber auch nicht. Ja, Kumpel, hat Pech gehabt. Pass auf, das heißt jetzt. Ready to fight. Panzertruppe 6. Um mich da. Ja, wie schaut denn aus? Herr Doktor Tiger. Closing in on target, sir. Wo ist er denn hingekommen? Reinforcements have arrived. Verstärkung, jetzt brauch ich nimmer. Jetzt mann ich, hab ich's glei. Reporting. Ja, sie fahren alles zusammen. Und da kommt schon wieder der gleiche Scheißdreck daher. Ready, sir. Ja, schau dir mal nicht so. Lauter Infanterie, brauch ich gar nicht. Yeah. Und Panzer schick ich da oben. Schickst du eine. What's the matter, Chief? Panzertruppe 6. Pass auf, um mich da. Am schnellsten Weg. Okay, dann mal sagen, einmal speichern und dann greifen wir an. Aber volle Kanone. Ready to fight. Sneaking to position. Ja, hier Tiger. Wo sind wir? Na, pass auf, der kommt gleich. Wenn er ein bissel scheppert. Da ist er. Your units are under attack. Ja gut, der Tiger ist geflogen. Ready, sir. Scout at your disposal, sir. Ready to fight. Open fire. Soldier ready. Ja, Kumpel, geh mal weg da. Approaching. Your units are under attack. Ah, Thomas. Ja, die Herrschaften geben noch nicht auf. Ein Stück. Ja, den noch wir. Eigentlich nimmer, oder? Scheiß drauf. Rifleman at your service, sir. Ja, der Herr Bunker. Moment. Pass auf, Panzertruppe 6. Mittlerweile eingetroffen. Bofors. Anti-Tank. Ist er fit? Schon, oder? Pass auf. Rechts herum. Und vorwärts Marsch. Cover me. Take that, filthy Krauts. Ein Reparaturfahrzeug. Wird das. Your units are under attack. Scheiße. Wo mein Scout? Waiting for your orders. Yeah. Ja gut, überrollen wir's. Ja, sie kommen. Da fliegen die Fetzen. So, auf beiden Seiten. Grüß Gott, Nazis. Wie schaut denn aus? Get those Krauts! Wow, ein Panzermassaker. You captured a flag. Also, da 5 Minuten. Officer here. Ja, ich tät mal sagen, ich möcht, dass ihr die Flaggen holt. On my way. Ja, verteidigen. Und wahrscheinlich kommen sie von vorn, tät ich mal sagen. Changing position. Ready, sir. Ja, eh da, hä? Move into position, Commander. Your orders, Commander. Pass uff, Burm. Wahrscheinlich kimmt der Feind von vorn, oder? Un des heißt emol, eigrabben. What now, sir? Pass uff, die zwo do. Ein Stück, nimm ma mit. Ich mein, wenn er do is, musst mitnemme. Soldier ready. What now, sir? Pass uff, Infanterie, schickst du mol do hinten. Waiting for your orders. Right, sir. On my way then. Ja, do stehen noch. Reinforcements have arrived. Komm, reiß dich zusammen. Ein Stück mag ich haben. Eine do. Un es gibt wieder mol Verstärkung. Ja, sieh die Pappenheimer. Your units are under attack. Jawohl. Oder wart emol. Vorne do hinten. Yep. Oh, treibt net um, oder? Bei der Verstärkung. Was gibt's denn jetzt? Einen Firefly? Ja, jetzt hammer noch 1,40. Gleich hammer's. Ready, sir. Ready, sir. Pass uff, Scout. Ja, do geht er mol. Geh mol do hinten. On the double. Rifleman in den Wachturm. Understood, sir. Ne, schaut mol do hinten. Ready to fight. Pass uff, der Stück. Vorne do mi. Wen do hinten? Ja, bumm, schaut mol noch. Your units are under attack. Ja, wer kommt denn do her? Ein Tigerlein. Oder zwo. Vielleicht aber drei. Ja gut, hereinspaziert. Rifleman at your service, sir. What now, sir? Scheiße. Hätt ich gemeint, die erwisch ich noch. Destination clear. Aber ich tät mol sagen, wir haben's, oder? Victory is yours. Ja gut, wieder mal ein Sieg auf ganzer Linie.